Haray ko honɗun addi Premier ministre on ɗoo? Ko innde président men on, ɗun ko Général Mamadi Doumbouya, ko immini mo yo aru o tawee e mo fii hiwrondiral ngal ndee faatunde. Haray ko addi men hannde hinaa wowlugol fii sécurité. Haray ko addi men hannde ko salmingol heɓuɓe oo tana, salmina musidal ngal fow, salmina ɓe ɓe jooɗodi ɓen fow, fitta gonɗi maɓɓe ɗin, toroo ɓe yo ɓe yaafo. Mayde naa no nde waɗiri non innirtee hinaa yo yaafe. Ko honɗun mooɓindiri ngal musidal ɗoo fow? Ko mooɓindirta oo jamaa wano oo ɗoo ko piiji ɗiɗi. Ɗin piiji ɗiɗi ɗe ko yaaduɗi e nder aduna on. Ko jam e tana. Hannde ko mooɓi en ɗoo, haray ko fii oo tana. Ko ko heɓi ɓee ɗoo, hay gooto e men yelotaako yo heɓu ɗun ɗoo. On anndi Lagine, fen ɗoo ko laamii Lagine ko président Mamadi Doumbouya. Ko ɗun waɗi o ƴettude laamu ngun? Ko parce que o yi'i, o ndaari, o tawi Guinéen no weelaa sécurité. Guinéen no weelaa labutaani ka ɲawndoo, Guinéen no weelaa courant, himo weelaa ndiyan, himo weelaa ɗate, himo weelaa piiji ɗin fow. Ko ɗun ɓayti o ƴetti laamu ngun, o inni min ko refondation de l'État. Ko ɗun o innani ko refondation l'État, État on, ko waɗugol piiji kelɗuɗi hara sugu ɗun ɗoo waɗataa. Kono hiɗon anndi, a remataa hannde, soñitaa hannde maa janngo. Mi alaa ɗuɗɗingol haala buy. Ɓayti ɗun ɗoo waɗi, gouvernement on fow immino, président on humpitaa. Oo polisiijo, ɓee polisiiɓe laaminooɓe oo secteur ɗoo fow, ɓe sanctionnaama. Ko première mesure on non. Deuxième mesure, pehe buy no eɓɓaa. Ɗen ɗon ko ko tawaa e ko sankaa kon. Donc, haray alaa ɗuɗɗingol haala. Kono, si sugu ɗun ɗoo waɗii, haray yimɓe ɓen no aani maa ɓe immoo ɓe wulla, ɓe wulla. Ko honto ɓe wullata, ko e hombo ɓe wullata? Haray ko e amen menen gouvernement. A, mi anndinii on, ko ko wowlaa ɗoo fow, pehe mun no ƴettaa, e ko ko wowluɗon ɗoo kadi, ɓurtii men faamingol ɗen pehe ƴettaaɗe ɗon, ko pehe ɗe gooto duwaaka négligugol. Haray ko ɗun ɗon woni ko addi men ɗoo hannde. Haray disposition ji ko wonaa ƴetteede kon e wonanooɗi ƴetteede ɗin, ko ɗun ɗoo fow mooɓindirtee fii ko woni e waɗde fewndo kon yo change. Kono non, on anndi ko innetee kon changement. Changement hinaa ko weli fii. Haray ɓen waɗuɓe ɗun, hinaa ka kammu ɓe woni. Ɓe tikkaaki ka kammu, ɓe ari ɓe waɗi ɗun. Hiɓe e men. Ko enen wondi e maɓɓe. Sécurité on no mari rôle, population on no mari rôle. Donc, ko ɗin disposition ji ɗin fow hawtindira, wona hawtindireede fii yo waɗe. Moyen ji ko duwa jonneede kon fii yo yimɓe ɓe waɗu golle maɓɓe ɗen. Ɗin ɗon moyen ji kadi ɗaɓɓitee ɓe henndoo ɗi fii no golle ɗen waɗira. Haray on accay hakke, sokola mo jogiɗon on, haray ko sokola gouvernement on fow, ko sokola premier ministre on, ko sokola président de la République. Nde faatunde ɗoo ko faatunde men enen fow. Haray men torike on yaafagol, watten ka woowi ɗon. Haray kamɓe faatiiɓe ɓen, yo Allah hirno ɓe yaafoo ɓe, yaafoda ɓe yaafaaɓe, enen kadi o yaafoo en so o ƴettita en. Allah waɗan ɓe laakara suudu aljanna. Allah dandu en ka sugu ɗun ɗoo ɓaɗi.